Adapun uroe nyoe Teungku, watée takalon bahwasanya kejadian-kejadian yang membuatkan maksiat kepada Allah hanyalah yang berbuat itu anak bangsa dan generasi Islam. Itu mengapa semua terlibat dan terjadinya? Bukankah dengan karena orang tuanya salah mendidikkan anak? Nah, kaum muslimin rahimakumullah. Jika nanti anak yang melakukan maksiat kepada Allah, anak yang melakukan, orang tua yang menanggungkan jawaban. Jika orang tuanya masih di dunia, aman-aman saja. Tetapi alangkah sedihnya jika orang tuanya sudah meninggal. Malaikat neupeutunyok, "Eh, aneuk droe keuh pulan binti pulan di donya bri peubuet. Nyan aneuk droe keuh." Masya Allah. Tetapi seumasih ureuëng droeneuh mak ayah mantong na, maka neudidikkanlah anak pada tempat-tempat yang berguna. Neujak jok aneuk-aneuk keudeh bak dayah Al-Mukarram, bak dayah Al-Munawarah Abu Kota. Juga masjid neujok aneuk keudeh Muslimun dayah Nurul Fatah. Pula neujok dah aneuk bak teumpat pesantren. Uroe nyoe meunan lulus SMP mak neuba bak SMA, lulus SMA neuba bak aktif, masya Allah. Uroe nyoe duna perlu ilmu dunia yang dilakukan, yang dipelajari oleh sang putri dan putra Arab. Tetapi gohlom neuteupeue pakiban singoh kejadian-kejadian di saat Allah Taala geulungkoh donya nyoe, peu kheueh nyang peureulée. Apakah itu ilmu kedokteran, fisika dan lain sebagainya? No and no, katanya si Inggris. Tidak, sekalipun tidak. Tapi yang peureulée hanyalah iman yang takwa kepada Allah. Allah Subhanahu wa Taala mak hana peureulée jabatan tinggi. Hamba di dunia nyoe hana sama sekali, hana geupeureundah, mandum sama derajat. Bahkan leubeh rayeuk derajat geutanyoe manusia ditimbangkan deungon para malaikat Allah. Pakon lôn peugah lagée nyan? Malaikat hana geubri nafsu lé Allah, malaikat nyang sujud selalu dia bersujud, nyang baca tasbih selalu berbaca tasbih. Tetapi manusia ada suatu hal yang sangat besar yang ada di tubuhnya, hanyalah nafsu. Kalau nafsu sudah didepankan, jangankan anak orang lain, anak paman pun jadi korban. Nah, kaum muslimin rahimakumullah, inilah yang menjadi topik pembicaraan kita pada malam hari ini. Jika nafsu sudah didepankan, anak paman jadi korban. Uroe nyoe jeuet takalon Teungku nèk dipeukota. Pakon uroe nyoe Teungku terlibat tadeungoe bak berita dan bak siaran langsung ataupun di mana saja, di koran, TV. Hampir di, itu semua dengan karena nafsu. Itulah yang sangat luar biasa. Man kiban cara Teungku uroe nyoe untuk tacegah nafsu nyan? Hanyalah keimanan yang harus didepankan. Man pat Teungku tamita iman nyan, peu kheueh bak Indomaret ataupun Teungku bak minimarket? Kon. Iman nyoe hanyalah di pesantren. Karena iman Teungku hana tatuoh kiban warna dan iman nyoe Teungku kon membentuk dan iman nyoe Teungku kon saboh benda. Hanyalah tulisan yang kita dapati keimanan. Tapi kiban cit Teungku tatanda ureuëng nyang kana iman, pastilah sidroe kayai nyang meupakai serban putih dan meupakai baju putih. Itu bertanda-tanda orang yang beriman. Man lôn kalon malam nyoe, meunyoe lôn malam nyoe, undur limang kala, wala tandur limang kala. Bék neukalon ya ureuëng nyang peugah, tapi neudeungoe mantong peue nyang lôn peugah. Ya, undur limang kala, wala tandur limang kala. Nyan peupatah Arab. Neudeungoe peue nyang lôn peugah, bék neukalon ya ureuëng nyang peugah. Ya, meunyoe kheun peupatah bak geutanyoe Aceh, bak ureuëng Arab geukheun kaedah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Pula lé ureuëng syiek lôn, sigohlom droeneuh neuwoe keudeh bak Allah. Sigohlom droeneuh neupeulikot donya, mantong na geubri keuseumpatan, mantong na neubri keuseuhatan, bahkan mantong na titipan harta benda keukayaan. Pula Allah mantong geubri aneuëk keu droeneuh, Maka neupeutimangkanlah, neudidik-dikkanlah kepada tempat-tempat yang berguna. Karena Allah pernah neumeujanji dalam Al-Quran, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Setiap manusia nyang udép di ateueh rhueng bumoe Allah, mandum-mandum singoh akan tawoe keudeh u alam kubur. Akan tapeulikot donya nyoe, tatinggai aneuk-aneuk, peurumoh tatinggai, harta juga tatinggai. Tanyoe akan tawoe keudeh bak Allah deungon kafan nyang putéh. Tanyoe hana tapuwoe harta, hana tapuwoe aneuk, dan hana tapuwoe, hanyalah sidroe teuh. Ikheun lagu lé ureueng kheun, kiban teuma ikheun. Tinggai reuncana tajak u Meukah, tinggai blang luwah ngon lampôh pala, tinggai-tinggai kurusi, teumpat-teumpat syawara, tinggai bajèe jah ngon kacamata. Tinggai ngon toko, poto ngon pabrik. Tinggai cun adék nyang ceudah rupa. Tinggai-tinggai ngon kasoe, laén nibak nyan, tanyoe rakan u kubu geuba. Watèe nyan Teungku, neupeusan droeneuh aneuk nyang na sideh bak IAIN Banda Aceh, diwoe u gampông droeneuh ka dikalon beubaréng di ateueh kasô. Droeneuh watèe nyan hana lé daya dan upaya Teungku untuk neupeugah haba ngon aneuk droeneuh. Seudangkan aneuk droeneuh hana iman, hana ileumèe kiban cara dilakukan untuk droeneuh bahagia di saat droeneuh ka hana lé. Ditamong lam kama itôp pintoe Teungku. Watèe nyan jih dimoe nyang jeuet, laén hana bahasa nyang bisa dikeuluwarkan dan dikeue di jeunazah droeneuh. Seudangkan ureueng laén Teungku diduek di sampéng droeneuh dibaca Yasin, dibaca peue nyang mungken untuk droeneuh hana lé. Teutapi hadirin kaum